Кхин ревность йоцуш муха хир ву? Шен чохь йолуш, шен зуда, шен зудчуьнга миллионами нах хьоьжуш хилча, лайкаш йохкуш хилча, и цуьнга хьоьжуш, и тӀера и суьрташ хьадохуш, цул тӀаьхьа царна хӀун леладо ца хаьа. Ва субхьаналлахӀ, кхин таг ца хилча, велла дӀавалийла и тайпаниг. Божарш юкъа кечъелла, божарш юкъа яьлла хила йош йолу. Я божарш тахана юкъа ца ялахь а, оцу божаршна шен юьхь, шен дегӀ гойтуша, интернет чохь, инстаграме чохь ша схьагойтуш йолу зуда. Хьовсалашний. Мел боккха бохам бу иза. Вай къомо мел чӀогӀа само еш бохам бу иза. Вай жимма куц кеп долуш хила йош йолу йоӀ а, дукхах беш болу йоӀ а инстаграм чу бен иштта, иштта нахьана и муцӀурш йина, и балдаш йина, и мел йолу хӀо дуьнен чу мел йолу тӀе а тоьхна, эцу инстаграм чу охьа а хевшина Ӏаш уьш бу. Церан хӀоккхул мазошин кертахь божарий бу. Ма тамашийна бохам бу иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дела шайга хьожур воцушарах шолгӀа ягарйина ю и зуда. Шен доьзалхо АллахӀ Дела оццул шена оьгӀазвохуьйтуш, шен доьзалхо чохь йолуш, муха Ӏа те аса доьзалхочу къа ца хета те цунна? Цуьнгахь дац хьекъал дацахь а, цуьнан дегахь хӀунда дац хьекъал, цуьнан вешегахь хӀунда дац хьекъал? ВаллахӀи, кхийгалла даьлла хӀун ду хаьий шуна? Майрош магош шайн зударшна, и магош майрой тӀехь бу-кх вайн юкъахь. Церан хьокъехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха хьан боху: «Ад-дайюс ву». И мила ву? Иза дер ву шен зудчуьнций а, шен йиша-вешийций а, тӀаккха ревность йоцуш хила волуш волниг. И шен зудчуьнга интернет чохь иштта и суьрташ а гойтуш, эцинга мел божарий хьаьжча, бу хӀуъ аккаунт, бу хӀуъ язйичи, цуьнга, о, хьо къаьхьа де цветок баьхчи, хӀуъ баьхчи, цхьа а ревность йоцуш, и шен зуда дӀа а хецна, иштта лелийча хила волуш волниг Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и зудий, и цуьнан майрий, кхана догӀучу къематде АллахӀ Дела цаьрга хьожур вац боху. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна ша Дела цхьаъ вина багӀахь, нагахь санна шен Дела жимма, шен Дела къинхетам сатуьйсуш волниг, валлахӀи, вала веза оцу балхах ларар.